Hejmara sivçarana rojnameya xwebûnê bi manşeta Ziman Şîrhelalê derket. Rojname di vê hejmarê de balê dikşîne ser giringî û wateya etimolojiya zimên. Rojnameger Mem Avba di derbarê vê mijarê de bi nivîskar Numan Amed re li ser pirtûka wî etimolojiya azadiyê hevpeyvîn amade kiriye. Nivîskarên vê hejmarê ev in: Munewwer Azîzoglu Bazan, Rojkan Berket, Doğan Hejar, Şasuvar Mame, Ramazan Tunç, Mehmet Seyit Alioğlu, Cemil Oğuz, Dildare Ahmet'e, Dijwar Kal Hasinani, Agit Yazar, Fabun Kwenasine.